C, al primo posto, Carlet Luca. Bravo Carlet, vai al primo posto. Prego. Stasera vengo a Petrochino!